Lihat nih kelakuan. Ini kelakuan ampun. Ya Allah. Hey, Junaira. Gimana nyanyi lagi? Iya, Zain di bawah. Nyanyi lagi gimana? Gimana nyanyi lagi? Nyanyi dulu gimana? Here I am gimana? Here I am. Here I am. Here I am. How do you do? Ya, heboh banget. Hanya dia yang satu kamera dari tadi. Gimana? Ajak jalan lagi tuh nih gimana? Ayo gini. Rumah kedua menghadiri rumah adikku yang satu lagi. Kita geng mecin ya. Geng mecin. Iya, mecin. Oh, sangat terlihat mana yang bule, mana yang Sunda di sini mah. Di sini mah Une. Ini kamu seperti ini loh. Nggak punya hair dryer apa gimana sih? Andi. Nyanyi dulu ayo. Kalau yang rock. Jangan salfok sama jari aku yang jempolnya nggak ada ini ya, tapi sama cincinnya. Wow. Nih dia nih. Terima kasih Teh, lucu banget. Nanas mana? Jangan. Une juga punya. Wah, Une juga punya. Jadi bisa Une. Lucu ya nih. Kita jadinya blind test nih kan. Nanti lo lihat dulu questionnaire-nya ya, kayak gimana yang udah cocok apa belum. Oke, siap. Nanti gue kirimin besok pagi ya. Siap, oke. Kumpul di tengah-tengah makanannya. Micin aja. Kalau ke rumah ini Oh, sampai gini. Gini Cina, gimana? suguhannya ini aja ya. Jadi mau bikin kita di rumah aku tadi kopi kopi sama